mu kibano no kuvura abahohotewe. Twagira nshime cyane ingene uyu mugambi wakoze n'ibyo waranguye mu makomine abiri agize ino ntara yacu nziza ya Muramvya. Uyu mugambi twawiyumviriye mu ntumbero yo kugira ngo dushikire ikibano hajya uwakorewe amabi afatiye ku gitsina yaje aturuka, aho ayakorewe ayo mabi, ahari umuryango, ahari inshuti, aho mbere azoronka ubufasha busumba bwa bundi yaronka mu kigo Seruka. Tumaze gushika mu kibano, twarabonye yuko n'abataba bakorewe amabi ubwo nyene ku gatwe kabo, n'abandi babana, umuryango, abavyeyi, inshuti n'abagenzi, birabakorako mu buryo butandukanye. Uwo mugambi rero twawukoreye mu ntara ya Muramvya, mu ntara ya Cibitoke no muri Bujumbura Mairie. Twasanze ari umugambi ushobora gufasha Abarundi gukira ibikomere bituruka ku mabi afatiye ku gitsina, bijanye n'inkurikizi z'intambara igihugu cacu cari caraciyemwo, ibikomere bijanye n'imibano mibi mu miryango. Nari mborerwa, sinubahiriza umudamu, sinamugurira agahuzu yambara, kandi nanjye amafaranga ndayaronka nguma niborererwa gusa. Ntashe muhira, abana wamenga babonye ingwe. Ikigo Seruka caranteye iteka mu bantu, kirantera iteka mu rugo, ndizerwa n'ikibano, banyita umusazi, none ubu ndi umwamikazi. Dusaba abakoranye n'umugambi kudaca bahagarikira ngaho, bitunganye, bashyireho amakomite atuma ibyo twakuye muri uno mugambi dushobora kubibandanya.